Hai, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Kang Pian. Kali ini gue lagi di Majalengka guys. Majalengka, ke tempat saudara gue, kanca gue. Sekarang gue ini lagi mau icip-icip kuliner guys. Icip-icip kuliner khas Majalengka dengan apa katanya? Ayam goreng. Ini dia ayam goreng khas Majalengka. Yuk. Sini ada ayam goreng. Kita dapat ini apa? Paha dan sambalnya. Sambalnya pedas banget kayaknya guys. Gak usah panjang lebar, kita coba icip-icip guys. Yuk, kita coba icip-icip. Aduh, wah, tekstur ayamnya coy. Gorengannya. Ini pakai air nih. Wih. Kita coba icip-icip guys. Kita cocok sambalnya ini. Pemirsa, mungkin dari sebelumnya lada banget, hot, enak, nendang, sos banget. Tapi coba kita pakai nasi, kayak enak kalau pakai nasi. Nasinya ada bawang gorengnya guys, jadi semakin gurih. Coba makan yakin recommended banget lah buat anak muda yang hobi makan. Silakan datang ke sini di Majalengka, asli enak. Oke, dari gue sekian dulu karena gue mau lanjut makan lagi ya guys. Thanks for watching, jangan lupa subscribe Kang_Pian 001 ya guys. Oke, thanks for watching. See you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.